Jotono dibar kaham. Joto press media bai manjak phainai jotono belai belai hambai yapharo. Chwng tini chini Youth Tipra Federation ni Central Committee ni je workers tongnai, leaders tongnai, borokni bumung saklai thang tongo. Tabuk chini bwskango Youth Tipra Federation ni Central Committee ni bumung saklai rwjaknai chini borom gwnang Youth Tipra Federation ni President. Dipor kaham, good afternoon, joto media house ni ang tini chwng chini Youth Tipra Federation ni eba Tipra Motha ni kaisa jubo songothon, omono bumung wngkha Youth Tipra Federation. Omoni tini chwng Central Committee announcement khainai. Tei omoni logi logi ang o kok bo sana muchungo je omo chini first list wngnai je borok rokni je leader rokni bumung kwrwi, bongni second list o bumung ongkhornai. Tei omoni logi logi chwng district, block ni bagwi bo bongni role, major role play khlaina bagwi bong bumung second list o eba block district o tonwi bong je leader rok, leader rokno. Omo ang kaisa kaisa khe mung saklainai tabuk. Working President ni bai saklainai. Working President puila o Dhirendra Debbarma, chini MDC, Saudagar Koloi, MDC, Hollywood Chakma, Peter Dayang Debbarma, tei Prosmit Debbarma. Omo hwnkhe Working President, chini Youth Tipra Federation. Omo Vice President hwnkhe Sukendra Debbarma, Sadhan Chakma, Shiva Jamatia, Donald Darlong, Udoy Reang, Sihan Omo, Sukubasi Jamatia, Dilip Kumar Munda, Bikash Debbarma, Jiten Debbarma. Omo hwnkhe Vice President. Abo General Secretary, Chhatra Debbarma, Suraj Debbarma, Mohendra Debbarma, Jiten Tripura, Robert Debbarma, eba Lemon hinwi sinijago, Dhananjay Tripura, Riton Debbarma, Athamanik Jamatia, James Debbarma, Sanjay Jamatia, tei Biramal Jamatia. Omo wngkha General Secretary. Tabuk Secretaries, Ashok Debbarma, Tapas Debbarma, Sanjeev Debbarma, Bikash Debbarma, Tapan Debbarma, Biswajit Debbarma, Ramba Reang, Biplab Jamatia, Birendra Murasing, Liton Debbarma, Sudan Debbarma, Modon Jamatia, Bisram Debbarma, Roman Debbarma, Surojit Mok, Aisuk Debbarma, Utpal Tripura, Mihir Debbarma, Sotrojoy Reang, Suresh Reang, Saisundai Molsom, Debashish Debbarma, Birpu Rai Tripura, Rocky Murasing, Kwthar Jamatia, Manoj Debbarma, Peter Jamatia, Budurai Debbarma, Rakesh Debbarma, George Rupini, Jinet Debbarma, tei Ashish Debbarma. Omo wngkha secretaries. Hwnkhe tabuk organizing secretary. Organizing secretary o Nababatra Debbarma, Nitesh Reang, David Koloi, Ganga Keshab Noatia, Dormen Debbarma, Sukanta Debbarma. Tabuk finance secretary o hwnkhe Shambhu Debbarma, Krishnanka Debbarma, tei Khokendra Debbarma. Omo hwnkhe finance secretary. Tabuk hwnkhe members. Members hwnkhe Bablu Debbarma, Chabra Debbarma, Rakesh Jamatia, Bikash Debbarma, Dhananjay Debbarma, Ajit Noatia, Champa Debbarma, Samar Reang, Alok Debbarma, James Debbarma, Rijus Tripura, Opu Debbarma, Dantu Debbarma, Ajit Noatia, Hari Chandra Debbarma, Indrajit Debbarma, Raju Noatia, Hari Chandra Debbarma, Birula Reang, Jitu Debbarma, Rupayan Debbarma, Juris Debbarma, Rakesh Jamatia, Partha Hola, Ishak Debbarma, Arabindu Tripura, Dhanaranjan Tripura, Jayanta Kolai, Amrit Kolai, Dhanaranjan Tripura, Khokon Tripura, Ramba Reang, Kolendra Reang, Sopon Tripura, Bikrim Debbarma, Sukir Debbarma, Batayan Rupini, Sanjit Debbarma, Kolobir Debbarma, Amit Debbarma, tei Tunang Debbarma. Tabuk o je Central Working Committee ni je Executive Committee ni bumung saklaijakmani ang Vice President ni borok khana Ranjit Molsom. Ranjit Molsom sakha. Je Working President saklaikha, Vice President saklaikha, General Secretary saklaikha, Secretary ni bumung saklaikha, Organizing Secretary ni bumung saklaikha, Finance Secretary ni bumung saklaikha, tei members ni bumung saklaikha. Members tei kisu tongo, Kim Koloi, Benju Debbarma, Birendra Debbarma, Uttom Tripura, Surjit Marak, Rabi Singh Debbarma, Swarna Tripura, Bipul Debbarma, Biswanath Debbarma, Tikus Debbarma, Biswarup Debbarma, Budurai Debbarma, Pramod Debbarma, Rajesh Debbarma, Sajara Debbarma, Samuel Debbarma, Daniel Debbarma, Saben Debbarma, Sen Debbarma, Aichuk Debbarma, tei Santosh Debbarma. Omo khe member. Tei social media team. Social media team o tongo Lama Debbarma, coordinator, Opu Debbarma, Hasrang Debbarma, tei Sukanto Debbarma. Omo wngkha social media team. Tai waisa sanai ang, o list o eba o executive committee o chwng je chini active leaders, baksa ni bumung tongya oro, bo chwng district tei block o chwng bongni bumung saklainai, bongno appoint khe rwjaknai block ni district o, tei omoni bade bo chwng second list o week ni bisingo no chwng tikhlainai, second list central committee ni second list. Belai hambai. Toro joto sio lockdown ni jora, o lockdown o chwng chini Tipra dophani lukurokno bahai khe help khaimanai, omoni bagwi chini executive committee meeting o koyekdino achuknai chwng. Chini sara Tripura o je chini executive member tei chini samung start khlai rwnai. Tei chini puila ek number o chini samung no chini Greater Tipraland ni samung tangnai. O Greater Tipraland ni demand twi chwng o lockdown ni bagwi chwngni executive committee ni bising chwng tomo khainai man, tomo movement khaiman, o lockdown ni bisingo no chwng saklai chwng ready tongnai Greater Tipraland ni movement ni bagwi. Tai omoni bisingo chwng chubachu khaina bagwi je phataro tongnai eba o Tripura bisingo no o lockdown bai affected wngnai rokno chwng bahai khe sahajyo khaimanai, bahai khe help khaimanai, tei boni yago bahai khe chwng sogwi manai, omo bai bo chini executive committee salai no chwng chini samung start khainai. Belai hambai.